Hajar. Tentang nih, bohong-bohongan, enak banget gampar-gampar gua aja lu. Lah lu apa? Anak lu siapa yang cebokin? Lah lu siapa? Gua. Lu rajin juga Ini lu. lu siapa yang tidurin? Gua. Kayu dana, harga kawan jangan dikira besi. Ini rombongan dari mana mau kemana? Lewatin tempat gua lu kudu permisi. Abang galak banget pagi-pagi. Lah orang baru nyampe gua disuruh ngalangin. Bang, maafin saya sebelumnya bang, kalau kedatangan saya sama Bang Alfian beserta rombongan jauh-jauh dari Karawaci, kalau kedatangannya kurang berkenan di hati abang-abang sama pokok semuanya. Sebelumnya saya pengen awalin kata Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, begini bang, makan sekuteng di pasar Jumat, Ya. mancing lindungnya jauh di Keramat Jati. Saya beserta Bang Alfian beserta rombongan dari Karawaci datang dengan segala hormat, mohon kiranya diterima dengan senang hati. Oh, jadi mau diterima dengan senang hati. Benar. Bang, gua bilangin ame lu yang namanya senang hati banyak tapi gua belum tahu apa mau. Maksudnya apa? Kalau makan ketupat di siang hari, jangan lupa semur tahunya. Kalau mau pengantin namanya babanya sama rombongannya jauh-jauh dan dia datang kemari, gua kepengen tahu apa hajatnya. Kagak nih, kagak apa nih, memori penuh. Orang sini belum tahu maksud dan tujuan Bang Alfian beserta rombongan datang ke sini. Bang Tapi ini Alfian masih bisa namanya sih. babanya jauh-jauh Tapi ini bawa masih bisa. rombongan kemari dia mau Tadi nyari kebun kosong. ada bacaan memori penuh. Pemancingan tuh. Sembarangan banget. Lah? Bang Alfian gini kan, udah bilangin lo datang sini. Tuh udah katanya. Udah. Abang orang sini apa orang mana? Buset lu kagak kenal gua. Lah, siapa abang? Lu nggak tahu gua. Siapa? Lu tanya orang segini banyaknya kenal kagak sama gua? Kagak. Ya cari kan cari kuntir. Ini beduk masjid nih. Buset, ke masjid. Kalau ngomong sembarangan. Jadi abang belum tahu maksud dan tujuan Bang Alfian datang sini. Kan gua bilang Bang Alfian namanya babanya jauh-jauh bawa rombongan datang kemari dia mau nyari kebun kosong di belakang. Wah, lu sembarangan bang. Tadi Bang Alfian titip salam ke saya bilang begini. Bang. Bang Alfian punya salam bagaimana? Ada siang, ada malam, Hah? ada bulan, tentunya ada matahari. Begitu. Kalau bukan karena Neng Ranti yang ada di dalam kagak bakalan nih Bang Alfian jauh-jauh datang kemari. Lantaran siapa? Oh, Neng Ranti. Bang Neng Ranti. Iya, Bang, Anak. Bang Alfian datang ke sini. Waduh, Bang Alfian jauh-jauh. Alamat kali. Bang Alfian salah alamat. Bang Alfian saya bilangin kagak salah Bang Alfian tanam ari-ari tapi sayang kagak ada lampunya. Maksudnya? Kagak salah Bang Alfian namanya babanya sama rombongan sama lulu orang datang kemari tapi sayang tuh Ranti udah orang yang punya. Nah lu. Mendingan Bang Alfian pulang kawin sama janda belakang. Iya. Lawan. Lawan. Dia lawan-lawan aja jadi enak aman gue yang dibanting-banting kan. Bang, jadi maksudnya di dalam Ranti udah yang punya. Udah ada yang punya. Bang, kalau kata Bang Alfian bilang, Bang, ini curug tuh kuburan Cina, kuburan Islam Bang Alfian bakal ngajiin. Begitu. Biar kata di dalam Ranti udah yang punya, Bang Alfian berkeras pengen jadiin Bang. Wah, tetep berkeras. Bakalan mau masuk ke dalam. Bener Bang. Bang, mending sekali lagi kau bilangin ame lu mendingan lu pergi ke Cikini, lu mampir juga lu ke Senayan. Mendingan lu gua bilang lu angkat kaki dari sini daripada satu rombongan lu pada kagak kesampean. Lu udah gendut garang lagi. Udah kepalang tanggung. Gua jauh-jauh dari Karawaci udah nyampe sini lu suruh angkat kaki. Angkat kaki. Ayo Bang Alfian kita angkat. Ya, Bang Alfian. Bang Alfian jangan ngikutin jagoan tolol. Lu bilang apa nih? Angkat kaki. Ini Ya bukannya begitu cara lu angkat kaki. maksudnya bagaimana? Lu pulang, gua sambit lu. Lu bilang banget. Buset ke langit tak abang aja. Abang jangan kecil-kecil tetap pendarahan. Ya. Lu main kunci rambut. Maksudnya saya satu rombongan disuruh pulang lagi. Pulang lagi. Bang, mohon maaf bang, ibarat kata nih baju udah kepalang basah. Ah. Masak nasi sampai jadi bubur. Begitu. Biar kata satu rombongan mati bakalan tanah, tanpa kagak nantinya Bang Alfian bakal mundur bang. Tetep Bang Alfian kagak bakalan mau mundur. Kagak bakal mau mundur, cuma mau mundur banyak orang. Lalu masih ngajak bercanda aja. Orang bisa lewat. Waduh, Bang. Kalau kata juragan saya ikan betutuk mati ditusuk, lu dalam kuali lu kudu masaknya. Di sini Poranti punya palang pintu kagak ngizinin Bang Alpian masuk sebelum punin dulu persyaratannya. Oh, jadi kalau gua mau masuk ke dalam ada syaratnya? Ya, ada syaratnya. Ada palang pintunya. Ada palang pintunya. Sebagai adat Betawi gitu. Iya. Bang, kalau kata Bang Alpian bilang jangan kata palang pintu, palang kereta bakal digigitin. Rayap dia. Waduh. Gua lagi pantun kempes. Oh, lagi pantun. Gue lu. Eh jangan kata palang pintu, palang kereta bakal digigitin. Kalau emang syaratnya begitu sampai di mana insya Allah Bang Alpian bakal turutin. Sebutin apa syaratnya, Bang. Jadi tetap bakal lu mau turutin? Bener. Bang, kuda lumping dari Kerawang, lu kedipin mata cari menantu. Lu pasang kuping lu belah terang, Bang. Ada penjagoannya Poranti satu persatu. Yang mana jagoannya? Tukang bikin bendok. Bang Alfian, pusing kurus makannya nasi pakai semur sama ikan teri. Aye punya jurus asli Betawi, larisan leluhur dari desa Kampung Sukamurni. Cukup, cukup. Jadi syaratnya belum bisa joget, Bang. Lu joget orang udah becek-becekan kasar-kasar lu kata joget. Itu jingkrak-jingkrak pakai musik kirain joget. Main silat. Oh, main silat. Tonjok pukul unjuk kebolehan. Kalau Bang Alpian takut bawa lagi rombongannya. Oh, sembarangan banget. Mau jadi masalahnya tonjok pukul. Tonjok pukul. Bang, kalau masalah main pukul nih Bang Alpian kagak usah diraguin lagi. Cakep. Di kampungnya dia juara pukul tiap tahun. Oh, juara pukul main silat. Pukul bedung. Lu pakai nanya. Jadi syaratnya kudu bisa berkelahi. Iya. Bang, kalau kata Bang Alfian ikan bawal di pinggir kali, abang jual Bang Alfian bakalan beli. Bintang sawah awal dihitungin berikut satu. Berapa banyak abang punya jagoan bakal dihadapin sama Bang Alfian satu persatu. Maju ya. Maju. Alhamdulillah. Ya. Ada yang mau kawin lu kali. Biarin orang enak. Cak, perempuannya pulen. Ya. Keras. Lawan, Bang. Ayo, Bang. Wakilin lah. Mundur, mundur, mundur. Iya, Bang Mamat maju nih. Minggir, gue seruduk nih. Lawan Pitu. Ada sambut, kudu ada jalannya, ada buah, udah pasti ada kembangnya. Sebelum saya tunjukin kebolehannya, gerakin tangan sebagai Siap. Asik, break dance, break dance. Pitu. Maju, Ji. Awas licin. Hadapin, Bang. Gua lagi. Kong, hadapin, Kong. Ya kagak lamaan. Turunan lu, naik ke atas. Era tua. Nah, ini. Ada abang juga. Sendal gunung, Pak. Bukan main main di gunung pakai sendal gunung. Celana hitam, baju hitam, masang pakong, bikin om sinting. Kalau ada kena berantem, jangan kata lu ngomong kena gue banting. Hati-hati kalau bicara depan saya, saudara. Brek. 12 jahitan. Tuh, abang jagoan. Khusus buntu. Kalau main sakit-sakit sama gua, Pak. Bang, saya di pasar, Bang. Ngapain? Motor dikerubutin, Bang. Berantem. Hah? Dagangan laris dikerubutin. Ini hari jangan lama-lama. Belalang makan telur, rezeki ini naik kuda. Ya. Mendingan abang pulang terus molor, baru nantinya bini abang jadi janda. Bang Wici gua pasang dadu pukul tong-tong kayu cerme. Nah. Ini hari jagoan Karawaci bini kita tonton rame-rame. Wah, wah, wah. Jangan lupa masker deh, corona. Otot kawat tulang besi. Gigi kawat tukang selfie. Ses! Ses! Ya! Yes! Ini bagaimana dari sana? Ini buat ini acara ulang tahun apa acara kawinan? Orang yang udah tahu acara kawinan. Buset. Ada badut. Apa pagi baru lawan. Lah kan gua udah jaga-jaga. Juga enak cuma pegang mic doang. Lah buset, gua tadi teriak-teriakan gila. Lu takut? Gua berani. Kalau lu takut kagak dibayar nih PA. Jadi bagaimana? Ini hari mau bagaimana aja jadi. Bang Alfian udah boleh masuk belum? Mau masuk kemana? Ke dalam. Ke dalam. Iya. Orang masih banyak yang ngalangin, lu mau masuk ke dalam. Bang Alfian pengen duduk di persalinan. Bego lu. Hajatan. Perkawinan. Kalau mau ngomong lemes banget lu. Udah ganti. Dari dulu. Buset. Gua kirain persalinan. Coba ke rumah sakit kali. Jadi lu mau bagaimana? Hari-hari mau bagaimana aja jadi. Lu kagak takut sama gua? Siapa lu? Jukit lu. Apaan jukit? Maju dikit. Wah, anjay, bahasa maju. Lah, bahasa WA. Oh, kalau bahasa WA jadi mesti singkat. Iya. Daripada dur kipret. Apaan tuh? Lu mundur dikit gua kepret. Lu mau bagaimana? Ya, mau bagaimana lagi ditanya, dibilang bagaimana jadi. Lah kalau gua mah daboribo. Wow, apaan tuh? Damai boleh, ribut boleh. Iya. Kayak anak STM modelnya. Bengok, ngapa sih? Kuat banget gue. Apaan? Lu pada apaan? Gua tanya, apa sih? Akhirnya kagak laku. Bulus. Emang mana ada duit? Buset. Oh, gampang banget. Kita jadi dia. Lu mau bagaimana? Bagaimana apanya? Gua kagak masalah mikirin duit-duit begituan. Wah, gua Gua demen. kalau main palang pintu gua kagak pernah ngambil bayaran. Oh, begitu? Gua selalu sedekahin. Wah, cakep lu. Iya. Oh, jadi lu sedekahin buat ke masjid? Ke anak bini gua. Sama aja, soe. Kalau sembarangan, udah. Kasih. Acara apa? Ya dia lagi main es krim aja gua makan. Ini lagi main palang pintu. Lu bangetan juga lagi. Tangan gua telan. Tolong dah, lu mau nambah? Nambah apa? Es krim. Hah? Itu ada orangnya. Siapa yang mau bayar? Nggak tahu. Lu mau bagaimana? Oh, jadi kedatangan lu dari Karawaci mau nunjukin kesaktian. Iya. Lu kagak takut sama gua? Siapa lu? Macam cium tangan sama gua. Ya! Gua tukang es nih, Mas. Alhamdulillah dapat 10.000. Amin. Sama mudah-mudahan dilemparin. Baru gua mau ngomong. Pegang lo. Bagaimana? Buset, Lu kagak takut? sakti amat lu. Macam cium tangan sama gua. Waduh. Buaya gua suruh beli rokok. Lu jagoan apa pelatih sirkus? Semua binatang bisa lu suruh. Lah gua. Polisi tidur gua injak. Gua ulang lagi ucapan lu. Lu ngomong apa? Polisi tidur gua injak. Emang tuh tanggul. Orang ngomong sembarangan. 3 kali. Ya bukannya begitu. Lu bikin orang kesel. Lu kagak tahu dapet duit 17.000. Gigi gua patah nih. Dari tadi. Kalau ngomong barangan lu. Tuh lagi. Gua giliran gede tidak dapat. Padahal gua nunjuk bohong, gua beneran gede. Pegangan. Pegangin. Bicara lu mau main bicara datang mohon sakti-saktian aja kemari. Iya. Asal lu tahu aja. Kenapa? Kalau gua udah melangkah dari rumah ama nyak bapak gua kalau belum berangkat gua pulang. Dong, lu ngomong aja terus. Gua kayak bobok celengan. Buset lu aja. Lu kalau ngomong sembarangan. Ini rokaman mulu kayak ini. Ya dikata gue celengan gituan kan. Celengan Semar. Mana? Eh, ini hari bagaimana aja jadi? Ya lu mau bagaimana aja terserah lu. Eh bang, Tapi lu jangan lupa. kenapa? Ingat pesan ibu. Kenapa pesan ibu? 3M. Apaan tuh 3M? Makan, minum, molor. Ya, gua kata di covid. Lah kan lagi zaman 19. Oh begitu. Iya. Jadi makan minum jangan dilupain. Nah, lu kalau pakai masker kagak. Sip, gara-gara 3M. Baru Lain. Hah? Begitu kembalinya di situ. Kok nggak ada? Kalau begitu. Gara-gara 20.000 gua tadi di Kaki mata gue lu tendang. Kaki apaan? Kaki mata. Kaki mata. Ini, Mana? ini tadi lu nih. Ini apaan nih martabak nih lu lempar. Lu mau bagaimana sekarang? Bikin gua erosi lu. Emosi. Lu habis makan gulali ya? Ah, mana makan gulali? Ini pada nyangkut. Akar gigi. Gua kirain gulali. Bikin emosi aja lu. Bagaimana? Eh bang, terakhir kali gue bilangin ame lu di pinggang gua ada golok, jangan coba-coba, jangan lu macem-macem. Maksud lu? Gua lihat tampang lu udah goblok, muka lu kayak tempe bacem. Lu mau pantun-pantun? Lah, buang. Pantun-pantun aja gua usah pakai teriak-teriak sih. Lah mulut-mulut siapa? Eh mulut lu, Bacot-bacot siapa? bacot lu, Majalah buat lu. musola dong kan? Lah gua nggak bisa ngomong masalah. Lah itu lu ngomong apaan? Lah contoh. Contoh. Masih. Santai dong. Bang, nih hari gua bilangin yang namanya jagoan Poranti sekarang kalau kalah wajar. Kenapa? Eh, gua baru lihat jagoan Karawaci lubang hidungnya ada tiga. Nah, ini banyak nih. Mana? Duh, Coba lu nyengir. Ya senyumnya mau goreng. Lu mau bagaimana? Ya bagaimana aja jadi? Gua kasihan pengantin gua udah ngepet nih dari pagi. Oh, mau duduk di pelaminan. Iya. Oh begitu. Iya. Eh bang, nih hari kagak mau lama-lama. Kenapa? Lu maunya apaan? Eh, Ya udah jangan pakai teriak-teriak, lu udah bingung dong. kentang bukan sembarang kentang. Ya. Eh, kentang diambil dari kuitang. Ah, Coba-coba lu di sini nangtang. Ya. Gua kejar lu jatuh celentang. Hah? Gua masukin lu ke kurung batang. Hah? Muka lu gua tutupin kutang. Waduh. Lembek lu. Eh bang, jalan-jalan ke tepi muara enek Metro Mini disangka maling. Maksud lu? Semalam baju lu boleh jawara, semalam lu pakai rok mini legging. Lu kira lu kata banci lu ngamuk. Tadi udah legging. Gua tungguin guys. Guys, guys, guys. Waduh. Hati lu. Eh, taruh. Tung, Apa lu? lu yang sopan dong. Eh, yang kagak sopan siapa? Ini banyak anak kecil, Tung. Gua juga tahu banyak anak kecil. Kasih tontonan yang jadi tuntunan. Dari tadi gua ngomongnya tuntunan. Tuntunan apa lu kagak bener? Kok kagak bener bagaimana? Berantem pakai tangan dan pakai kaki. Yang pakai kaki siapa? Apaan gua nonjok lu begini? Gua nangis. Kaki lu nggak sopan. Gua pakai tangan, Don. Tangan dari mana kaki? Buset, yang pakai kaki siapa sih? Lu. Gua pakai tangan. Coba gini. Nih, Gua kira paha. banyak bercanda. Aja lu. Buset paha atas nih. Jangan lama-lama dah. Udah bingung. Emosi aja lu. Ais, ais, ais. Singkat dikit dong. Tar dulu nih kagak rata. Oh, cacat. Lu gua ratain dulu. Ya, kata lu rumput. Eh turun euy, jangan di atas euy. Kagak ada. Maaf, kamu kena prank. Ais, ais, ais. Potong tujuh, potong tujuh. Lah kata lu hewan korban, potong tujuh. Sama aja kok mindahin lemari. Gede banget. Mana bang? Masih ada lagi? Masih banyak jawarannya sini. Yang mana bang? Nih yang kontrol. Awal. Bus. Lu mau ngapain gua tanya? Iya. Jawara gagu. Jawara gagu jawaranya. Ayo, Bang. Iya. Maju sini maju. Maju. Lagi lu kebangetan. Orang main bohong-bohongan lu nambah gitu lagi. Oh, ya kagak? Lu begini tadi. Lu tampar ya, jauh. Gua kira dia pura-pura kan. Oh, beneran. Kenapa? Apaan? Pohon kelapa. Gua yang main berdebaran deh. Siapa lu? Nih gua Aldebaran mau tahu kagak? Lu Al, yang main ikatan tali rapia. Al Gudang. Lu mau ngapain kemarin? Lah, gua mau nganterin juragan gua di pelaminan. Grogi banget ngomong lu. Kagak Gua lawan gua Al soalnya. Jadi lu nantangin gua. Gua nantangin lu. Lu masih mau nganterin juga masuk dalam. Lah iya, Lu berani sama gua? gua berani. Lu nggak kenal sama gua? Lah lu siapa di sini? Berani sama gua lu. Lah gua berani tuh. Berani-berani tapi jangan main nabok-nabok aja lu. Lah mau ngapa disuruh jam begitu? Gua babang setan. Lu siapa? Kalau lu jadi anak jangan begitu, nabok-nabok begini. Itu kagak boleh nabok begitu. Lah, kagak lu siapa? Lu bapak gua. Gua babal, gua babal, gua babal lu. Lu paling bisa. Paling bisa gimana? Di rumah gua nggak pernah dianggap. Lah di sini lu anggap gua bagaimana sih lu? Hajar. Tentang nih, bohong-bohongan, enak banget gampar-gampar gua aja lu. Lah mau ngapa? Anak lu siapa yang cebokin? Lah lu siapa? Gua. Lu rajin juga Ini lu. lu siapa yang tidurin? Gua. Ya lu berani. Halus banget tuh bocah. Lah pakai diinjak kotor. Iya. Bereskannya susah. Iya. Laundry kagak bisa. Iya. Ya aja lu. Masa ada wisuk? Oh, jadi lu nantang gua. Gua nantangin lu. Lu kagak takut di rumah bini lu jadi janda? Lah lu jangan begitu maunya. Bang Nyari jangan banyak kata banyak cerita. Serabut akar rumput sejajar batang kelor. Ya. Nyari berapa banyak anjing yang sebut bibir lu kok jadi otor. Galak juga. Galak mau ngapa lu? Hei bang, pak pak pak, ding ding ding. Lu nabok gua kenceng banget lu. Bukan ngapa pada bentor. Gua kan alerga. Alergi. Ya kagak main dia yang begitu. Ya, sombong amat lu 2000 aja. Bukannya sombong. Ngapa? Ngambilnya susah. Emang kenapa tangan lu? Jangan banyak kata banyak cerita, Tan. Hei bang, pak pak pak, ding ding ding. Pantun lu cakep. Hei pak pak pak, ding ding ding. Eh kalau ujung pak, hidung lu miring. Ah, ini jangan banyak kata banyak cerita. Bukti lah siapa yang jatuh duluan. Lu mau bakal sama gua? Iyalah penghulu dan nunggu di dalam. Masa? Masa bodoh. Yang main lumbung yang musim malampir. Udah, jangan banyak lama-lama. Ah. Ya, lah gua tabok. Lu mau masuknya kemana? Lu jangan begitu. Coba gua tanya lu masuk kemana? Begini. Kosong. Sini gua kosong. Iya juga. Jago lu. Buat bohongan aja mah jago gua. Sono muter aja lu. Lu di situ. Kayak mau kawin. Bagus lu dong. Lu jawara apa-apaan sih lu? Lu kayak semut bakot naik punan. Nendang begitu. Lu gimana? Ah, jangan kata begitu. Bikin seru. Licin banget apa nih? Banting lu nih hari ini. Ya. Usah mati ditendang aja.